bagi Anda yang sedang dalam perjalanan atau berencana mudik lebaran diminta untuk senantiasa waspada terhadap perubahan cuaca. Karena pantauan Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika, Stasiun Meteorologi Fatmawati Bengkulu, hujan disertai angin kencang berpotensi terjadi beberapa hari ke depan di sejumlah wilayah Provinsi Bengkulu. Kondisi tersebut akibat terjadinya dinamika atmosfer Madden-Julian Oscillation atau MJO yang menyebabkan intensitas curah hujan cukup tinggi dari biasanya disertai konvergensi angin di atmosfer. Dijelaskan Prakirawan Stasiun Meteorologi Fatmawati Bengkulu, Rahyu Meilansari, hujan dengan intensitas sedang hingga lebat ini diprediksi akan lebih mendominasi di wilayah Kota Bengkulu, Kabupaten Mukomuko, Bengkulu Utara, Lebong, Rejang Lebong, dan Bengkulu Selatan. Sedangkan kecepatan angin antara 5-40 km per jam dan menyebabkan adanya potensi gelombang tinggi di perairan barat daya Sumatera dan Hindia antara 0,5 hingga 2,5 meter. Itu disebabkan karena adanya faktor dinamika atmosfer seperti MJO atau Madden-Julian Oscillation di fase 5 yaitu maritim kontinen dan adanya pertemuan angin atau konvergensi di wilayah provinsi. Dian Maya Erika, RBTV melaporkan.